스크롤 멈추세요. 오늘 여러분이 보게 될 영상 중 가장 중요한 영상일 수도 있습니다. 브랜드 뉴 리딤 코드가 포함된 9,000 Nights in the Forest의 새로운 데일리 퀘스트 업데이트가 드디어 공개되었습니다. 이번 업데이트에는 무료 다이아몬드, 강력한 신규 클래스, 희귀 보상까지 가득 들어 있습니다. 대부분의 플레이어들이 아직 모르는 비밀 코드들이니 절대 놓치지 마세요. 이 코드는 2025년 11월 기준 완전히 활성화된 최신 코드입니다. 하지만 서두르세요. 한번 만료되면 이 보상들은 영원히 사라집니다. 끝까지 시청해서 모든 코드를 꼭 받아가세요. 추가 소식입니다. 현재 특별 기브어웨이가 진행 중입니다. 참여하면 무료 클래스, 추가 다이아몬드, 희귀 아이템을 받을 수 있습니다. 참여 방법은 간단합니다. 첫째, 영상에 좋아요를 누르세요. 둘째, 알림을 켠 채 구독하세요. 셋째, 댓글에 여러분의 로블록스 사용자 이름을 작성하세요. 활동량이 많을수록 당첨 확률이 높아집니다. 절대 스킵하지 마세요. 모든 코드는 화면에 몇 초 동안만 표시됩니다. 놓치면 다시 볼 수 없습니다. 영상 끝까지 시청하면 오직 진짜 팬만 찾을 수 있는 비밀 보너스 코드도 공개됩니다. 코드 입력 방법을 알려드리겠습니다. 게임을 열고 왼쪽 하단의 보석 아이콘을 탭합니다. 코드 메뉴를 선택하고 이 영상에 표시된 코드를 정확히 입력하세요. 대소문자를 구분하니 주의하시기 바랍니다. 코드가 작동하지 않더라도 걱정하지 마세요. 일부 코드는 서버 제한이 있거나 빠르게 만료될 수 있습니다. 다음 코드를 계속 입력하면 다른 보상은 여전히 받을 수 있습니다. 알림을 켠 채 구독해두면 앞으로 나올 새로운 업데이트, 숨겨진 이벤트 보상, 그리고 미래 코드 공개 소식을 가장 먼저 받아볼 수 있습니다. 기브어웨이는 아직 진행 중입니다. 영상을 다 본 후 여러분의 로블록스 사용자 이름을 댓글에 남겨주세요. 활동적인 시청자에게는 추가 보상인 다이아몬드 클래스 한정 아이템이 지급됩니다. 이제 기다리던 순간입니다. 2025년 11월 기준 90 Nights in the Forest 데일리 퀘스트 업데이트의 최신 작동 코드들을 공개합니다. 이 코드들은 무료 다이아몬드, 신규 클래스, 한정 부스트를 제공하며 당신의 플레이 스타일을 완전히 바꿀 수 있습니다. 코드가 바로 활성화되지 않는다면 새로운 서버에 재접속하거나 잠시 기다렸다가 다시 시도해보세요. 일부 최신 코드는 반영까지 몇 분이 걸릴 수 있습니다. 끝까지 시청하세요. 이번 영상에서만 공개되는 비밀 보너스 코드가 있습니다. 이제 시작합니다. 90 Nights in the Forest 데일리 퀘스트 업데이트의 모든 신규 리딤 코드. Yeah. Unknown brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music I'm saying.
fine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just